Хисеплӗ телекураҫӑсем, эсир Мӗрсаки Саляка кӑларма пӑхатӑр. Пӗлетӗр эпир паян ӑҫта кайма хатӗрлентӗмӗр. Ҫур ҫӗрӗтни виҫҫӗре пӗтӗм ҫакӑнта ҫак ушкӑн пухӑнчӗ те ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑх пулнӑ вырӑнсене кайса курас тесе. Ҫакӑнта кашни ҫулах Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Алмантай Тимӗр тата чӑваш халӑх историне тӗпчекен Андрей Суварин хӑйӗн ушкӑнӗпе кашни ҫул ҫавӑнта кайнине эпир пӗлтӗмӗр. Ҫавна пӗлнӗ хыҫҫӑн, паллах, пирӗн те хамӑрӑн кӑларӑмпала пӗрле ЮТВ телеканалпа пӗрле вӗсемпе пӗрле кайса курас килчӗ. Сире, хисеплӗ телекураҫӑсем, тӗплӗнрех каласа парас килчӗ. Вӗсем яланхи пекех ҫакӑнта анне памятникӗ патӗнче чӑваш йӑли-йӗркине туса ҫула тухаҫҫӗ. Пирӗн ӗнтӗ паянхи ҫул ҫӳрев вӑл пирӗн хамӑр авалхи аслаттесен пурӑннӑ вырӑнӗсене кайса курассипе ҫыхӑннӑ. Вӑл ӗнтӗ вырӑсла каласан паломничество те пӗр хамӑр пирӗн несӗлсемпе ҫыхӑннӑ вырӑнсем пирӗншӗн вӑл вӑйлӑ, хисеплӗ, сумлӑ вырӑнсем. Ҫав вырӑнсене кайса хамӑра хамӑрӑн аслӑ асаттесен аслӑ асаттесене ӗнтӗ пӗр чыс туса килет тет, килетпӗр кашни ҫулах ӗнтӗ кайса. Унта пире мӗн парать ӗнтӗ вӑл хамӑра чун хавала, хавхаланмашкӑн, шалти туйӑма ҫирӗплетме, вӑл кӑмӑл ҫирӗп пултӑр тесе ҫав ҫул ҫӳреве кашни ҫулах ҫапла йӗркелетпӗр. Каларӑн ӗнтӗ кашни ҫулах йӗркелетпӗр тесе миҫе ҫул хушши ҫакӑнта ҫӳретӗр-ха эсир? Эпир ӗнтӗ 11-мӗш ҫул пулса тухать. Ҫак ӗнтӗ хамӑрӑн тӗп пурӑннӑ вырӑнсене, мӑн асаттене, мӑн асаннесене хисеп туса, ҫавӑн пек чысласа яланах эпир пурте пуҫтарӑнса кайса килетпӗр пурнӑҫра. Мӗншӗн ҫак вырӑна суйласа илтӗр-ха паян пӗтӗм ушкӑна ҫакӑнта пухрӑр эсир, пӗрле ҫакӑнтан тухса каяс тесе? Кунта ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫ ҫулӗ, анне палӑкӗ. Анне палӑкӗ патӗнче эпир яланах тав туса ҫак ҫул пирӗн уҫӑлса пытӑр тесе яланах хускалса ҫакӑнтан тав туса хускалса кайса пыратпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир Мӗрсакки Саляка кӑларма малла пӑхатӑр. Эпир чӑнахах та питӗ лайӑх ҫитрӗмӗр ҫак Биляр хулине. Ну, кӑмӑлсем, шухӑшсем мӗнле? Сирӗн шухӑшсем мӗнле? Калӑр-ха, йӗркелех пулчӗ, йӗркелех ҫитрӗмӗр-и? Ҫӳле такӑр пулчӗ-и? Спасибо, спасибо. Апла пулсан питӗ аван. Каласа парсамӑрччӗ тархасшӑн, Андрей Дмитриевич, вот ҫак Биляр малтан пулнӑ ӗнтӗ хула пулнӑ терӗр, ҫапла вӗт-ха? Паянхи куна илсессӗн ку Биляр тӑрӑхӗнче поселок ӗнтӗ. Поселок. Вырнаҫнӑ. Анчах та кунта каласа хӑвармалла, эпир паян хи поселока курассишӗн килмен эпир ӗнтӗ. Пирӗн ҫак вырӑнта вуннӑмӗш ӗмӗртен пуҫласа Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӑн тӗп хули Пӳлер вырӑнне килтӗмӗр. Чӑнах та пирӗн вӑл тапхӑрта средневековый вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл чи пысӑк хуласенчен пӗри пулнӑ Европа тӑрӑхӗнче 600 гектар ытла пулнӑ. Питӗ пысӑк хула пулнӑ. Ҫав хула вӑл пирӗн халӑхӑн хули пулнӑ. Вот ҫав пирӗн аслӑ асаттесем пурӑннӑ пулас вырӑнне пӗр паян килсе сума сӑвас тесе ҫитрӗмӗр-ха ҫакӑнта. Ҫак пильяр текенӗ пильяр те пӗрӗнтӗ халь, ҫав хула 600 гектар ытла пулнӑ терӗмӗр. Танлаштарса пӑхсан Париж хули 15 гектар кӑна пулнӑ. Кунта ӗнтӗ мӗнпур ҫак хула валли аталанмалли мӗнпур производство, промышленность питӗ аталаннӑ пулнӑ. Халӗ у вӑхӑтра тунӑ япаласем хальхи ювелирсем ювелир кӗмӗлтен, ылтӑнтан тунӑ япаласем хальхи ювелирсем те ун вӑхӑтра тунӑ япалана тин кӑна пӗлсе ҫитме пултарчӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑхӑн ҫакӑн пек аталану шайӗ хальхи японецсемпе, хальхи нимӗҫсемпе пӗр шайра пулнӑ. Ну, халь эпир ӗнтӗ аталанупа, ну, хальхи чӑваш халӑхӗ пӗр аталанупа питӗ кая юлса пыратпӑр. Вот ҫавӑн пирки. Тӑван чӗлхепе ӗнтӗ Пилярова куҫать, пиллесе, яр тесе ҫемье ӑнлантарса пама пултарать. Вӑл пирӗн ӗнтӗ халӑх хӑй йӑли-йӗркинче нихҫан та аслӑ пулман, яланах тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн сӑмахӗсене пӗлтерӗшсемпе пӗрлештерсе сӑмахӗсемпе тупсӑмӗсем пулччӑр тесе каланӑ. Вот ҫавӑн пек Биляр валли мар, а просто эп чик болнӑ, Марленко болнӑ, Абай Федорович. Вӑл мана постоянно каланӑ. Эпӗ чӑвашсем мар, эпӗ суварсем, суварсем Вот чуваш, я илтӗм, чуваш мин чуваш темле, пӗлместӗп те терӗ вӑл мана. Темскер, а я сувар мин калаҫ, сувар мин сухал, сумлар, сумлар, достойный человек делал. Вот, а пире пӗтӗмпех чуваш, чуваш, чуваш мин вӑл. Вот, чуваш халӗ вот ҫына кас вот так у Верхняя часть вот чуваш, а Уразем, Уразем, вот сидит тумалавна. Сувар чуваш, вот сувар чуваш и пулмалла. Он бек, вот он бек, питӗ лайӑх пурнатпӑр. Пӗрлештермелле. Да, пӗрлештермелле. Чӑвашпа сувара пӗрлештермелле тесе каласшӑн ӗнтӗ апла эсир. Вот якутсем пек, осетинсем, пӗтӗмпе пӗтӗмпе. Саха якутсем. Саха якутсем. Пирӗн тоже, пирӗн тоже. Чувашсене, чуваш, чуваша вот был пирень, как никуда не денешься от этого. Вот, а Сувар, это древнее наше название. Вот Сувар, Чуваши, это вот он мне бывает, так вот дела Ива Петрова Галина Дмитриевна, профессор Чуваш халӑх педагогический университет и даже Государственного совета, председатель общественного совета. Ҫавӑнпа та ман ҫавӑнта халӑхсемпе ҫакӑнта килни маншӑн питӗ сумлӑ сумлӑ ӗҫ тунӑ пек туйӑнать. И тата эп ҫак мӗнле мӗнле калас ӗнтӗ, Тутар Республикинче ҫуралса ӳснӗ ку манӑн родина. Кунта ман атте-аннесем, мӑн-мӑн асатте-асаннесем, мӑн-мӑн кукамай-кукаҫисем кунта ман ҫуралса ӳснӗ, кунта вӗсем мӗнле калас ӗнтӗ, тепӗр тӗнчере пурӑнаҫ, хамӑр халӑхӑн культурине ҫухатас марччӗ. Ҫав мӗнле каланӑ, ват ҫынсем тӗллесе янӑ ӗҫе, сумлӑ ӗҫе тата аталантарса пырасчӗ. Мала тӑсса пырасчӗ, ҫапла вӗт-ха. Ман те ҫакӑн пек шухӑш калас килет. Пирӗн халӑхра мӗн ӗлӗкрен каланӑ сӑмахсем пур. Пилсӗр пӗр ӗҫ те пуҫламан тесе каланӑ. Вот эпӗ тӑрӑх ӗнтӗ аслисем каласа панӑ тӑрӑх вот ҫакӑнта сӑваплӑ ҫӑл пур. Валем хуҫа вырӑнӗ тесе каланӑ. Мӗн ӗлӗкрен пирӗн асаттесем ҫакӑнта килсе ҫак ҫӑлли шыва ӗҫнӗ, шыва кӗнӗ вӗсем тасалнӑ, тӗрлӗ чир-чӗртен тасалнӑ вӗсем, сывалнӑ. Ҫавӑнпа та вот кунта пирӗн асаттесем пурӑннӑ ҫакӑнта. Вӗсенчен чӑнах та пил ыйтас килет. Малалла вӗсен чысне тивӗҫлӗ пулас тесе, ырӑ ӗҫсем тӑвас тесе, пирӗн халӑх культури аталантӑр тесе пил ыйтас килет вӗсенчен. Вӗсене ырӑ сӑмахпа асӑнас килет. Ыррӑнта пулччӑр вӗсем, тутлӑхра пулччӑр. Тавтапуҫ вӗсене вот ҫакӑн пек пуян пуян культура хӑварнишӗн. Вот чӑнах та кунта Владимир Алмантай каласа пачӗ, пирӗн халӑх ҫав тери вӑйлӑ аталаннӑ халӑх пулнӑ. Тӗрлӗрен енчен ал ӑстипе те, ювелирка, тимӗр шӑратассипе те, пӑхӑр шӑратассипе те, тӗрлӗрен енчен каласа пӗтерме те ҫук. Вот ҫакӑнта вот музей пур, музейра унта темиҫе пин экспонат, вот вӗсене пӑхсассӑн вӑл ҫак сӑмах тен пуҫлӑ пулма пултарать эп калани. Ҫак япаласем, вот музейри япаласем, вӗсем ҫирӗплетсе параҫ, мӗнле шайра пулнӑ пирӗн халӑх. Ҫавӑнпа та ман калас килет вӗсене тавтапуҫ. Ҫавӑнпа та эп ҫакӑнта яланах вот питӗ хумханса килетӗп. Мӗншӗн тесен вот вӗсем умӗнче мӗнле шайра пурӑнатпӑр-ха эпир тесе, мӗнле хисеплетпӗр-ха тесен вӗсен пурнӑҫне, вӗсен ӗҫӗсене, вӗсен пирӗн валли хӑварнӑ ҫак вот пехиле мӗнле тытса пыратпӑр эпир. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ вӗсене. Пирӗн Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ вӑл 1200 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ тӑххӑрмӗш ӗмӗрте паянхи кунпа шутласассӑн ҫак хуласем аталанса пынӑ 1000 ҫул каялла, 1000 ҫул каялла пирӗн халӑх пысӑк хуласем туса пысӑк хуласенче пурӑнма пултарнӑ. Вӑл вуннӑмӗш ӗмӗрте, 11-мӗш, 12-мӗш, 13-мӗш ӗмӗрте монгол-тутар артисем килсе ҫапса аркатнӑ хыҫҫӑн ҫак хуласем пӗтнӗ. Эпир паян ҫав хуласен хулаш вырӑнӗсене ҫӳретпӗр. Хамӑрӑн аслӑ асаттесен аслӑ асаттесене хисеплесе, вӗсене чӑнах та чысласа вот ҫав ҫул ҫӳрев ӗнтӗ пӗлтермелле. Эпӗ пуҫласа хӑваратӑп, 1000 ҫул каялла пирӗн сӑвар чӑваш халӑхӗ пысӑк хуласенче темиҫе хутлӑ ҫуртсем те пулнӑ. Кирпӗчрен, чулран тунӑ ҫуртсенче тӗрлӗ ал ӗҫ хатӗрӗпе унта промышленность те, ремесло питӗ вӑйлӑ аталанса пынӑ хуласем пулнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхне пирӗн хуласем пулман, эсир ӗҫ ҫӗр ӗҫӗпе кӑна ӗҫлесе пурӑннӑ халӑх тесе калама пире никам та пултараймасть. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑнахах та питӗ хӑйне евӗрлӗ интересно пулать пуль теп ҫак кӑларӑм. Мӗншӗн тесессӗн пӑхӑр-ха эсир мӗнле ҫтан ҫитрӗмӗр Шупашкар хулинчен ҫакӑнта 400 километра таран килтӗмӗр ҫакӑнта курас тесе, пил ыйтас тесе. Эсир вара пирӗнпе пӗрле яланах пулӑр. Эпир вара сире ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ интересно япаласем каласа пама тӑрӑшӑпӑр. Хисеплӗ телекураҫӑсем, лайӑхрах пӗлес тесе, ытларах пӗлес тесе эпӗ, паллах, кунта ҫуралса ӳснӗ ҫынран ыйтса пӗлес терӗм. Паллах, унпа паллашар-ха малтан. Паллаштарсамӑрччӗ хӑвӑрпа малтан. Эпӗ Гайнуллин Александр Петрович, чӑваш, тӗне кӗмен чӑваш. Кунта ҫуралса ӳснӗ чӑваш. Кунта пирӗн сельский совет Белярский, Пӳлер теҫҫӗ. Сельский советра пирӗн 2700 халӑх пурӑнать. Ӑсанччен 10 проценчӗ тутар, 17% чӑваш, ыттисем вырӑс. Ну, апла пулсассӑн ҫак халӗ ҫакӑнта килнӗ май пирӗн ыйтса пӗлес килет. Ҫакӑнта чӑвашсем те, тутарсем те, вырӑссем те веҫех кӗрсе курма пултараҫҫӗ, кӗрсе сипленме пултараҫҫӗ ҫав сиплӗ шывпа. Эсир тӗрӗсне курнӑ. Ку вырӑнта пирӗн вӑл православный атрибутика ҫук. Курӑнмасть ниҫта та, курмастӑр эсир. Мусульманский атрибутика ҫук тоже, потому что пирӗн кунта по понятиям ҫавӑнпа эпир хӑнӑхнӑ, что никам та ниде хӑйӗн святынисене хумасть. То есть манӑн та санӑн тесе уйӑрмаҫҫӗ. Кунта пирӗн пӗр святыня кӑна пур. Вӑл изначально ӗнтӗ любой халӑхӑн, любой религин первоначальный турри вӑл языческий, то есть зороастризм тесе. Акҫанда ту ҫинех барсан, унта пирӗн юпа тӑрать, юманран тунӑ. Вот ҫав кӑна святыня, урӑхла святыньсем кунта ҫук по религии. Вот тӗлӗнсе кармарха, ҫакӑнта килетпӗр те ҫакӑнта канмалли вырӑнсем туса лартнӑ. Ҫакӑнта канмалли вырӑнсене те хӑйне евӗрлӗ хӗвел пек туса лартнӑ. Ҫапла мар-и-ха? Ну, эсир а ку форум не калатӑр-и? Аха. Вот ку форум ҫине каласассӑн, эп сире кӑтартма пултарап, манӑн головной уборсене пӑхма пултаратӑр кӑнтакӑ наводить туса. Акӑ форум тенӗ. Кӑна вунӑ уже пӗрремӗш ҫул мар кӑнта форум, молодежно-образовательный форум называться давать. Ну, кунта отсана приглашать тӑваҫҫӗ тутарсем кӑна мар, чӑвашсем те, вырӑссем те, ушкӑнӗ кӑна ҫителӗклӗ. Ҫавӑн пирки пӗрне-пӗри обижать тумаҫҫӗ, ну, калаҫма калаҫаҫҫӗ торла та вырӑсла, ӑнланмалла ӗнтӗ. Ну, манӑн ҫавӑнпа ыйту пурччӗ. Пирӗн кунта халӗ уже затратӑсем тунӑ, республика тӑвать. Кунта пӗр ултӑ смена кӑҫал, пӗр сменинче, пӗр смены пӗр эрне, вот ултӑ сменӑран каждый сменинче пин ытла ача кунта пулаҫҫӗ. Инфраструктура пур, кунта кӑсӑр куратор. Ҫавӑн пирки символ, эпир каласа пӗр символ ҫинчен, хӗвел ҫинчен. Пирӗн ҫамрӑк символ пирӗн ялта масар ҫинче ҫаклаттарать ӗнтӗ вӑл символне, потому что пирӗн хрест палан уйӑх ҫук. Кунта та символӗ ҫавах хӗвел. Ҫавӑн пирки начар пулмӗччӗ, потому что эпир тутар палан чӑваш пирӗн ватасаттисем пӗр ҫынсам пулнӑ, булгӑрсам. Ҫавӑн пирки кунта Чувашийӗн та Татарин иртнӗ хыҫҫӑн пирӗн инфраструктура пур пирки пӗр смена юрӗччӗ кунта пирӗн чӑваш атсене Чуваш Индийӗн кӑна мар ӗнтӗ пӗтӗм республика Российӑри атсана более-менее ҫамрӑк передовойсене приглашать туса пӗр эрне кӑнта ирттермешкӗн пӗрне паллаштарма. Ытларах пӗлес килет, паллах, ҫак чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ майсем ҫинчен. Тата мӗн каланӑ пулӑттӑр эсир? Ну, ку вӗт ӗнтӗ... Суварлӑхпа ҫыхӑннӑ. Да, ку вӗт ӗнтӗ, ку вырӑн вӑл Пӳлертен ӗнтӗ Булгӑрсан пӗрремӗш хули пулнӑ, пӗрремӗш столица пулнӑ. Ҫавӑн пирки малтан пӗтӗм пулнӑ 922-мӗш ҫулччен кунта язычниксем пулнӑ, мусульманство пулман. Кайран кӑна Ибн Фадлан килсе кунта секретарь Ибн Фадлан теҫҫӗ. Килсе кунта калаҫҫӗ ӗнтӗ мусульманство принимать тунӑ тесе. Ну ведь любой халӑх хӑйӗн тӗнӗнчен пӗр сехетре кӑна айккине тараймасть. Вӑл даже мусульманство принимать тунӑ пуласӑн та малтан ӑна патшасем принимать тунӑ, а халӑх ӗнтӗ вӑл, видимо, пӗр ҫулта кӑна мар, пӗр ҫӗр ҫулта та мар, нумай ҫӗр ҫулсенче хӳлен кӑна мусульман тӗнне куҫса пынӑ. Ну, ҫавсам хушшинче ӗнтӗ Ибн Фадлан ҫырать, что князь Вырӑк отказаться тунӑ тесе, что пӗтӗм тума зам ҫамрӑк шухӑш пур, что зам Атӑлран кайран Занзине насильно примат тутарсен те зам Атӑлран каҫса кайнӑ хальхи чӑваш ҫӗрӗсем ҫине. Теҫҫӗ ҫапла. Нем те курман, конечно, но пинте икҫӗр вӑтӑр улттӑмӗш ҫулта кунта монголсем килсе ҫӗмӗрнӗ йӑлтах. Ӑна хыҫҫӑн калаҫҫӗ, что как будто кунта нем та пурӑнман. Ну, унпах пулмасть ӗнтӗ, ҫын пурӑнмасӑр ҫӗр ҫинче. Ҫын, ҫӗр пур-тӑк ҫын пурӑнать. Кунта пӗр хула кӑна мар, кунта виҫӗ хула тӑпраран тунӑ валсам палан. Потому что пӗрремӗшне ҫӗмӗрнӗ хыҫҫӑн тата икӗ хула кунта валсан строй тунӑ. Ну, сана пӗтерме паман, наверное, килсе калле ҫӗмӗрнӗ. Ну, халӑх тарнӑ. Ку вырӑнсан сен ҫав пинте икҫӗр вӑтӑр ҫултан Хусан хыҫне тарнӑ, Арск еннелле. Чӑваш Ене тарнӑ тоже. Ну, кайран та пурӑннӑ пурӑннӑ хыҫҫӑн Хусан хыҫӗнче ӗнтӗ Золотая Орда патши саланнӑ хыҫҫӑн пӗтӗм нагайсам, кипчаксам разные енне саланса темиҫе ханство создать тунӑ. Ҫавӑн пирки Хусан хыҫӗнче чуваш, чувашская дорога тесе ҫавӑнта пурӑнакан чӑвашсам, булгара чӑвашсам, видимо, кочевой халӑхран эпир пулнӑ земледельцам телан. Кочевой халӑхсам килнӗ пирки нумай-нумай ҫав золотарда саланнӑ хыҫҫӑн вӗсем куҫнӑ чӑваш еннелле, кстати, чуваши халь пирӗн акӑ ватасать тесем пурӑннӑ Арскинчен куҫнӑ малтан хальхи Канаш хулинче унта пулнӑ ял Ачищево. Ҫав Ачищево кайран хыҫҫӑн пулнӑ тепӗр ялында Ачищево ҫумӗнче, хӑшӗ ӗнтӗ халь хула пулса кайнӑ. Унта ӑнан уже халӑх тарма тытӑннӑ вырӑс тӗнне кӳртме тытасӑн. Пирӗн ватасем кӑнталла килнӗ отставной солдатсам. И кӑнта пирӗн ял пур, пирӗн сельский советра Шеме теҫҫӗ. Ҫав Шемене основать тунӑ чӑвашшам, отставной салтаксам. Ну, ытти пирӗн ҫумри халӑх сана чӑвашшана тӗне кӗртнӗ все-таки селом, но пирӗн Шемерен юлнӑ ҫапла. Тӗне кӗмесӗр халь те эпир тӗне кӗмен. Унта тӗне кӗмен чӑвашсем пурӑннӑ ҫапла пӗтӗм ялӗпе халь те. Ялпа. Пирӗн пурӑнаҫҫӗ тутар, вырӑс, чӑваш. Чӑвашсем тӗне кӗмен. Чиркӳ пулнӑ пирӗн ялта, халь те фундамент пур. Мечеть пирӗн пулнӑ, но чӑваш ниҫта ҫӳремен. Кӳршӗ чӑваш халӑхсем ҫӳренӗ пирӗн пата чиркӗве, а пирӗн чӑвашсем ҫӳремен. Видимо, настырный пулнӑ пек. Вара вӗсем йывӑр вӑхӑтра, эпир яланах калатпӑр, Турӑ пулӑштӑр-ха тетпӗр ун пек, ыйтатпӑр. Ҫав йывӑр вӑхӑтра мӗнле камран ыйтнӑ вӗсем ҫӑмӑллӑх? Ну, пирӗн чӗлхере пур ӗнтӗ пӗр хамӑр контролир туман вӑхӑтра, йывӑр вӑхӑтра вӗтнӗ ҫын. Анжӑр ӳкнӗ вӑхӑтра хӑйне хӑй контролировать тумасть, шутласа калаҫмасть. Чунран тухнипе калаҫать. Вот эпир калатпӑр ӗнтӗ, шӗкӗр турра турам пӑрах тетпӗр. Вот шӗкӗр турра турам пӑрах тенинче кунта шӗкӗр тени вӑл мусульманский уже. Кайран тата ҫапах сӑмахсам пур, конечно. Пирӗн, ну, эпир турӑ патне он. Ах турӑ, ах турӑ, турӑ ан пӑрах. Вот турӑ, турӑ, турӑ пирӗн. Бисмилля амин, турӑ ан пӑрах тетпӗр. Каллех бисмилля тени, каллех, потому что Булгар вӑхӑтӗнче Булгара чӑвашсем мусульманизированный пулнӑ, но зам хӑйсен тӗнне пӑрахман совсем. Ну вот основной масса мусульмансенчен уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн ватасаттисем калле хӑйӗн тӗнне килсе кӗнӗ. Ну, мусульман япаласем юлнӑ. Ҫак вырӑн ҫинчен манӑн ытларах пӗлес килет. Ҫак Валим хуҫа ҫинчен те ытларах пӗлес килет. Тархасшӑн каласа парсамӑрччӗ ун ҫинчен. А ку вырӑна эпир чӑвашсем калатпӑр Валим хуҫа тетпӗр. Валим хуҫа стакарӑн, Валим хуҫана карӑм. Мӗн турӑн? Валим хуҫа тӑвисене хӑпартӑм. Валим хуҫа Валим хуҫана асӑнтӑм. Станда пытарнӑ вырӑнна пулать. Акӑнта инҫе мар, акна селта ста юпалара ҫанда Валим хуҫа пытарнӑ. Мӗн илсе килтӗн? Валим хуҫа шыв илсе килтӗм. Вот пирӗн йӑлт Валим хуҫана Валим хуҫа пулнӑ вӑл мӗнле каламалла ӗнтӗ? Святой ҫын пулнӑ, вӑл Мекка кайса килнӗ. Ну, тӗн мусульман пулман, акӑ пирӗн пек ӗнтӗ. Мусульман тӗнӗсе ӑнра юлнӑ и ҫав языческий пӗрле вот хутшӑнса ҫавӑнпа чӑвашшӑн, булгара чӑвашшӑн вӑл Валимузя пулнӑ турӑ вырӑнне. Турӑн посредник ӗнтӗ, тепӗр чала пулнӑ. Кунта эпир килетпӗр юнкун, потому что юнкун тени пирӗн чӗлхере юлнӑ вӑл. Юнкунӗ вырӑсла каласан день жертвоприношений. Ваттисене асӑннӑ кун килетпӗр кунта. Чӑхӑ пусапӑр-и, сурӑх пусапӑр-и, тӗрлӗ пулать. Тепӗр кунне киле пӗр кунта. Ҫакӑнта килсе, илсе килсе эсир чӑхӑсем, сурӑхсем пусса ваттисем знатӑр ӑнланатӑп. Да. Ҫапла? Да. Он дере специально вырӑнӗ пурӑн. Ҫанда пусса, ҫанда ҫуса, ҫанда пӗҫерсе, ҫанда ҫисе капӑр. Кайран тепӗр кун киле пӗр кунта эрне кун. Эрне кун тенин те пирӗн чӗлхере калле вӑл эрне кунӗ, то есть пирӗн вӑл эрне тытӑннӑпа пӗтнипе тытӑннӑ кун ӗнтӗ вӑл. Воскресенье эпир калатпӑр вырӑс эрне кунӗ тесе. Вот пирӗн мар вӑл эрне кунӗ. Ҫавӑнпа пирӗн эрне кун пятница. Вот. Ҫав кунсенче килсен те ҫав ӗҫсене туса, ҫав тусене хӑварса, асӑнса ӑна каятпӑр. Ну, пирӗншӗн причина макӑнта килни. Пурнӑҫра пулать ҫамах япаласам, ак ывӑл салтакран лайӑх килтӗр тесе, вара ҫанда кайса асӑнӑпӑр тесе хӗре Качча парап та калле килсе кӑнта асӑнӑпӑр турра, турра тавта пуҫ калӑпӑр. Чӗрӗлсессӗн ҫавна килсе турра тавта пуҫ калапӑр тени. Вот ҫав манерпе кӑна килетпӗр. Эсир каларӑр-ха ӗнтӗ, сирӗн тӗне кӗмен чӑвашсене, вилесене мӗнле пытараҫҫӗ, мӗнле йӑла-йӗркепе? Вӑл кӑсӑк сӑмахпа каласа парсассӑн. Хальхи ҫӑмӑллатса пурӑнӑҫа пурӑнатпӑр вӗт. Халӗ пӗр ҫын вилет те, пытаратпӑр та, ӑсӑнатпӑр та, ушкӑнне ташласа тухса капӑр тенӗ пек. А ӗлӗк апла хыпаланса туман ӗҫ ҫине. Ҫавӑн пирки ҫын пирӗн юпа уйӑхӗ теҫҫӗ, вӑл кӗркунне специально юпа уйӑхӗ. Ҫын хоть тахҫан вилсессӗн те ӑна юпине тӑваҫҫӗ только кӗркунне кӑна. То есть юпа хыҫҫӑн тепӗр кунне вилнӗ ҫын та пӗр ҫул кӗтсе тӑрать хӑйӗн черетне, ӑна, ӑна, ӑнӑн чунне ӑсатма ештенсене. То есть эпир хамӑр пӗве акӑ ӳте пытаратпӑр вилнӗ ҫыннӑнне, но чунӗ пирӗнпе юлать вӑл кӗркуннеччен, потому что пирӗн ӗнтӗ Турӑ тенӗ япала, языческий или зооратизм тенӗ япала, вӑл предполагать тӑвать, что эпир ҫывӑх природӑпа пурӑнатпӑр. Природӑпа связьра пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа природа угасанӗ видно кӗркунне пирӗн. Ҫавӑн пирки эпир чунна та ҫыннине пытаратпӑр тӑк кӗркунне кӑна. Ӑсататпӑр тепӗр тӗнчене. Вот эпир кайран вӑл юпа тӑвитсен, эпир юпа тӑватпӑр кӗркунне. Юпа тӑвитсен ӗнтӗ каждый кӗснерни кун ӗнтӗ мунча хутса ӑна чӗнсе эрне пӗрле хамӑр ҫӑвӑнатпӑр, ӑсана ҫӑватпӑр тенӗ пек. Но только вӑл кунне обязательно эпир хӗрарӑмпа арҫын уйрӑм кӗреҫҫӗ. Потому что пӗрле. Икӗ юрамасть. Потому что вилнӗ ҫынсам ҫала хӗрарӑмсем кӗрсе хӗрарӑмсена чӗнеҫҫӗ, арҫынсем кӗрсе арҫынна чӗнеҫҫӗ. Ҫӑлӑнса кай та кайран ытти кунсана пире чӑрмантарсан ҫӳрет тесе. Вот кайран кӗркунне ҫитет те вӑрмана кайса касатпӑр ҫӑка, ҫӑкана касса илсе килетпӗр те ҫав ҫӑкан турачӗсенчен хӑйсенчен ҫурса стеллине, тенкеллине, ашаллӑ ҫакмаллине. Илемлететӗр. Йӑлт пирӗн пур мерчен вырӑнӗ. Ҫавӑнта йӑлт ҫала тӑватпӑр та. Кайран кӑна ҫав юпине лашасене илсе вӑрмана илсе килнӗ чухне карбунпалан каласа, юрласа илсе килетпӗр кунта. Кайран уже кӑна юпине илетпӗр те кайса лартатпӑр вилнӗ ҫыннӑн пуҫӗ ҫине. Ҫикине. Даже ҫики ҫӗрсе пӗтнӗ хыҫҫӑн та ӑна класс пӑрахмастӑн. Просто исе хуран та айккине ҫанта, ӑна ҫинче ҫанта ҫӗрсе пӗтет вӑл. Арҫыннӑн ҫӗлӗк или картуз пӑнтараҫҫӗ ҫав юпи ҫине, а хӗрарӑмне тутӑр ҫыхаҫҫӗ. Вот так ҫапла ҫанта ҫӗрсе пӗтет вӑл япала. Ҫавӑнпа кунта кӗрсессӗнех курӑнчӗ куҫа, паллах, веҫех хӗвел, ӑҫта пӑхан ҫанта хӗвел орнаменчӗсем. Ҫапла вӗт-ха? Да, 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 да. Даже акӑ мусульмансам та аквак салят мӗнне тунӑ чухне зам пӑртак кӑна хӑйсене тутарсам хӑйсене уйрас темесӗр язычествӑран булгарсанчен аксак эмблема турӗҫ. И тогда пирӗн кунта Балынгус тесе тӑвӗ пур. Ҫавӑнта мусульмансан мазаре пулнӑ. Вӑл халь те пур мазаре. Ҫав мазаре ҫинче палӑксам тӑнӑ. Ҫавсам халь музейра кунта кӗрсессӗн куратӑр эсӗр Анда пӗрин ҫинче те кунта кӑна мар, даже Булгарта та пур мавзолей, мавзолейра палӑксам нумай ӗнтӗ. Кунта анда пӗр палӑкӗ ҫинче те уйӑх ҫук. Йӑлт хӗвелсем. То есть вӑл уже факт калать, что мӗнле пирӗн принято калама, что булгарсам пулнӑ мусульман тӑхӑрҫӗр ҫирӗм иккӗмӗш ҫултан тытӑнса ҫук пулман. Факт ӑна каламасть. Кунта пирӗн тӑххӑрмӗш ҫулта раскопки турӗҫ. Ҫав унта тӑватӑ святой выртаҫҫӗ. Тӑватӑ святой ма тесен да шейхсам, потому что Мекка кайса килнӗ пулнӑ вӑл вӑхӑтра поездпала анда самолетпа мар кайса килнӗ. Валим, сӑмаха манӑтсен Валим хуҫа Меккӑра тоже пулнӑ. Валим хуҫа. И вот ҫав палӑксем ҫинчен ниҫта та ҫук. Йӑлт хӗвел, хӗвел, хӗвел. Ак ҫак хӗвел зам сыхлантарас тесе, хӑйсене уйӑрас мар тесе калле ак ҫак япалана турӗҫ. Ну, вӑл енчен лайӑх та, эп ҫавӑнпа калап вӗт. Пирӗн чӑваш атсене те пӗр смена туса, форум туса, смена кунта пӗтӗм одаренный отцана илсе хотя бы, а калап кунта, кунта вместимость палаткӑсам та, питание пӗтӗм организовано, пин ытла, пин те иксӗр одновременно ҫитереҫҫӗ, развлекать тӑваҫҫӗ. Вот, Йышӑнма пултараҫҫӗ. Да, конечно. Кунта, кунта укҫа тӳлемен те, ӑна настраивать тумалли мар, строить тумалли, разбирать тумалли мар, ҫӑмӑлтарах. Ӑна хӑнаху леш унижаться туни мар вӑл кунта кисес ала тунӑ, потому что наследство пирӗн пӗрре тутарпа чӑвашӑн. Ну, тутары те разные, конечно. Ушкӑн тутар булгар мар, вӑл та пур. Пирӗн булгар. Питӗ пысӑк тав сире. Татах сирӗнпе калаҫӑпӑр-ха пирӗн тата хӗрсем, ытти пирӗн ушкӑнри ҫынсем ҫакӑнта шыва кӗме карӗҫ. Вӗсене те кайса курас килет. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, тусӑмӑрсем. Хисеплӗ телекураҫӑсем, эсир Мӗрсакки сарлакамалла пӑхатӑр паллах. Чӑнахах та ак ҫак ҫӑлкуҫ патне килсе ятарласа килеҫҫӗ арҫынсем, хӗрарӑмсем витресемпеле. Вӗсем шыв илсе илеҫҫӗ те ҫакӑнтан лере кайса веҫех хӑйсем тӑрӑх шыв яраҫҫӗ. Вот халь килсе тӑраҫҫӗ, ыйтса пӗлем-ха вӗсенчен. Витресемпех килетӗр-ха эсӗр. Вот мӗншӗн ҫапла тӑваҫҫӗ-ха Каласа парсамӑрччӗ, Андрей Дмитриевич, кунталла ҫаврӑнтӑр-ха тархасшӑн. Вот пирӗн тӑрӑхра йӑла-йӗрке сарӑлнӑ ӗнтӗ. Январь уйӑхӗнче, вунтӑххӑрмӗшӗнче мӗне ӗнтӗ ҫӑла шыва кӗмешкӗн. Анчах та унта пӗр ҫӑла.